ngirit, iraga harus melajah ngirit. Pang sing menjerit, ekonomi jani sedang sulit. Yapin kénkénang, baoné harus tetep makudus. Yén terus kakéné bisa iraga mati mabungkus. Virus corona ngaé keneh setata merana. Hidup sengsara, serasa ngoyong di penjara. Sing ngidang pesu, luas ngalih pangupa jiwa. Makejang mengkeb ulian takut kena corona. Dadi kuli serabutan, yén tusing magaé tusing makan, sing ngelah penghasilan apa né kerjakan. Ngiring sareng-sareng ngastiti ring Ida Hyang Widhi, mangda praba guminé mangkin sida matilar. Slamet seger rahayu antuk sané utama, margiang napi sané sampun kawedarang. Dumugi virus corona sida gelis matilar, pang dadi ngidang meli kopi jak nasi. Virus corona ngaé keneh iraga merana. Hidup sengsara, serasa ngoyong di penjara. Sing ngidang pesu, luas ngalih pangupa jiwa. Makejang mengkeb ulian takut kena corona. Dadi kuli serabutan, yén tusing magaé tusing makan, sing ngelah penghasilan apa né kerjakan. Ngiring sareng-sareng ngastiti ring Ida Hyang Widhi, mangda praba guminé mangkin sida matilar. Slamet seger rahayu antuk sané utama, margiang napi sané sampun kawedarang. Dumugi virus corona sida gelis matilar, pang jani ngidang meli kopi, rokok jak nasi. Dumugi